Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu. Ni salama. Nionapo amani kama shwari. Ama nionapo shida. Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu. Ni salama roho. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita. Wĩna vinya wa kũisya mwĩĩ, nĩw'o waĩle ũlika. Ketha twĩ naw'o ndũkalike vaya. Tunaelewana? Alafu ni kuangalia na kutokea nje. Ndio weteele next kĩla ũtavw'a vaa nza. Sawa sawa. Ũketha tũtonya kũlika kwona mwĩĩ, ũkama vaa ũtweteele va. Tafadhali. Na ti ũkũnwa wĩa wĩ mĩtũkĩ, mũsyaĩtye mwĩ mumaalĩte. Ũla ũtethambĩte moko sanitizer nĩ Enda tũkwatĩe nginya mũsyĩ nũndũ ndyĩsĩ ũndũ mwĩvangĩte program. Lakini asya twauma vaa, tũkũi mũsyĩ. Sio, si kweli? Ni sawa. Vai vandũ vangĩ ve kũũngama. Aiye. Lakini ndio kwa twĩvange ngalĩ nĩthiĩ vala ĩtongoetye. Vetongoew'e ngalĩ ĩmwe mbee. Nĩwe ũtongosya mbee, na ũyathĩwa ngalĩ ĩno amwĩe, na ila ingĩ syonthe iĩte ĩtina amwĩe. Na ta yu vikanendwa, taenda yu sina Kavwaũnĩ. Na yu vikanendwa Kavwaũnĩ mwaliko wĩnengana nafasi ya ila ingĩ syũke syonthe, nĩ kana tũtume ĩmwe savalĩ ĩmwe. Ti sawa sawa? Tunaelewana? Sasa kwa moja aelewi kama basi, tienda mũndũ ũmwe atũtongoesya mboya. Kĩla nĩmũkũlya, andũ ala mamina kũka mochari na mooka kwosa mwĩĩ, nĩ Nĩmo monasya andũ ala mavika kũya mũsyĩ ũmĩĩsyo. Tunaelewana? Mwathi ũvika mũchenjiĩte maũthyũ menyu ala meku namo mwĩthaa mwa vĩndũa nzeve. Kwoou mwathi ũvika mwĩyũmĩĩsye, mwĩsĩ ũndũ ũũ nĩ lazima wĩthe vo nthĩnĩ ya maisha ma mũndũ. Ala angĩ onthe mekalaa au na mathiko maĩtha maĩlĩte, na tĩisherekea kyathĩ kya mwaitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tunaelewana? Basi, nũla kũtongoesya akoya. Na hiyo situation, tunainua jina lako na kukubariki kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Umetulinda wale tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali mpaka hapa. Twasema asante. Asante kwa sababu ya sherehe ya leo ya mazishi, maana kama ilivyoandikwa ya kwamba mwanadamu ameandikiwa kuzaliwa, na baada ya kuzaliwa katika ulimwengu huu, ulimuumba kutoka mavumbini na atarudi mavumbini. Twashukuru sababu Bwana wa mabwana, hii ni kutimia kwa neno lako ya kwamba kama vile mwanadamu alitoka mavumbini na atarudi. Huyu mama wetu, Bwana wa mabwana, imefika siku yake, nasi tumekuja kumsindikisha, kumrudisha mavumbini kama vile imeandikwa. Ninaomba kutoka hapa utubariki na uwe pamoja nasi, na sherehe yote nzima kwa jumla ninaikabidhi mikononi mwako, ili kwa mambo yote utukuzwe na uhimidiwe. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utakuwa mwema kutoka hapa kufika nyumbani, na hata itakapofika nyakati za kurudi kwetu utakuwa mwaminifu pia. Uhimidiwe na ushukuriwe milele. Tunakupenda na tunakuabudu, maana ni kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Amen. Haina shida. Mũndũ walingilwe wĩsa. Sisya kũsitũ lelũ, ũka kwitũ Veva Mũtheu. Veva waku nĩ wa ũkiakisyo, kiakisya ngoo sitũ lelũ, ũka kwitũ Veva Mũtheu. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Vai mũndũ ũla ũkaa kwa Asa wakwa, Asa wakwa, atesĩlĩte kwakwa. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Nani mũthi kũseũvya vandũ na ngoka ĩngĩ? Inyw'ĩ mwĩthĩwe kwakwa. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Nani wĩsĩ nzĩa ya kũthi kwa Asa wakwa? Asa wakwa. Kũla nyie nĩendete. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ, thayũ ũtathela. Ninyie nzĩa. Ninyie na ũw'o, ninyie nzĩa ya thayũ. Saidia kutoka mochari na tumefika hapa nyumbani. Tunataka mwili kwanza, kabla hujatolewa, kuongozwa na maombi. Tumshukuru Mungu kwa kutusaidia kwa hiyo safari. Kwa hivyo mmoja afanye hivyo. Na tafadhali, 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 kwa hekima yote, ukiingia, tutaipeleka mbio mbio, lakini si ati kwa kuharibu. Tutaenda polepole na tuimalizie. Kwa hivyo mmoja aje atuongoze na maombi. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩamba ũnengane ngethi sya ũkiakisyo. Watu wa family wale wanahusika ndio watachukua mwili pale, familia, waweke kwa nyumba. Na ĩndĩ ndimũkũlya nĩ kana twose ĩvinda yĩĩ tũmũtũngĩe Ngai mũvea, nũndũ nĩwamatongoesya na nĩwatongoesya aingĩ ala twĩũkĩte kyathĩnĩ kĩkĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩkyavikĩa kwaĩla. Tũvoye. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Okay, po. Mumo wa Mwĩai witũ Yesũ Klĩsto, na wendo wa Ngai, na mũamba wa Veva Mũtheu nĩsyĩthĩwe nenyu inyw'onthe. Twĩũtũngĩa mũvea Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, nũndũ nĩwatũtongoesya. Kyathĩ kĩkĩ nĩ kyathĩ wakĩvangie, ũtee na syathĩ ila sitũ twĩthaa tũvangĩte, na o ta ũu, mĩvango yonthe kuma kwaku ndĩthĩawa na mavĩtyo. Kiakisya ala ma mũsyĩ ũyũ na ũimatũmĩa Veva Mũtheu, ethĩwe namo ngoonĩ syoo ta mũtai wĩ vinya wa kũmatongoesya, na o ta ũu mũlilikane mwaitũ waitũ ũla ũmwĩtie kwaku, no kenda ũmũnenge ũsilĩlo wĩ tei. Ĩngĩ, twĩũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwamatongoesya na wamanenga kũvika, na wamasũvĩa na wamavetangĩa mbanga na mĩisyo. Ĩndĩ Mwĩai, tũtongoesye, na ũyĩthĩwa mũsesei waitũ, na mũno mũno tũsesee kumana na mũimũ ũla wĩkw'o wa korona, ũũtuma twĩkala maisha mailye ta ala tũtavangĩte, na ũitũsũvĩa na ũitũnenga kĩla ũmwe kwĩsũvĩa. Nĩ kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Asante. Basi, tafadhali simama mbali na mwenzako, fukuzwa hapa. Serikali na afya ya, Wizara ya Afya inasema kila mtu asimame mbali. Pallbearers, fanyeni utaratibu polepole, msiwe na wasiwasi. Polepole tu. Ndio, hiyo polepole tu. Na mshike chini, msishike hiyo chuma. Mwenda zake ako na nguvu. Shikeni, pindua, pindua. Kichwa angalie mbele, na mkiingia hapa kwa nyumba mkapinduke pia. Yes, ni hivyo hivyo. Hapo huko mbele mmoja aingie na mwingine hapa. Na mkiingia ndani mupinduke, mupinduke, kichwa iangalie kwa mlango. Mupinduke straight. Balance, dereva ila. Hakikisha ya kwamba unasimama mbali na mwenzako tafadhali. Utaona ukiingia hapa tunaweza kwanza kutapiga na kuambia tutaketi wapi hapa, Josephat. Na ala mokie, na ala mekũka, na ala mailye nthĩ, na ala maũngamĩte, mwamũkie ata? Nesa. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Nĩngũthi kwa mĩtũkĩ ngasye, etha nũmbene wĩ vala ũĩ vaya kĩambanĩ kĩya vaya ve kanyũmba ke vau, ve kyoo kĩ vau. Kĩu no kĩtethiw'e nĩ aka. Na ve kyoo kĩngĩ kĩ vaya ndaũnĩ mũingo ũya, vaya ve nyũmba ĩya. Vaya mbee ve nyũmba ya ngũkũ, vau ve vandũ ve kyoo kĩngĩ kya aũme nĩkwĩtethesya vau kwa haja nenange. Vaya mbee ve vandũ vangĩ va urinal. Andũ aũme nĩmatonya kwĩtethesya vau. Na vau vai lĩu, tafadhali. Tukane tufanye kiungwana. Ukiingia pale, lenga shimo, tafadhali lenga shimo. Sio kuingia pale na kuchafua na mwingine ako na kiatu ambaye kimepasuka kama hiki changu, alafu nikiingia pale naanza kuogopa. Kwa hivyo tafadhali lenga shimo. Tũkalea ũneenanasya maũndũnĩ amwe ĩla kwa kyathĩ kya mũthemba ũũ, mũndũ nũkwĩta kwĩka kosa si kosa, kosa ni kuirudia lile kosa. Na ameva nĩnĩsĩ kosa yu ĩkea kwa limoko nĩmeew'a ĩmeũtangaasa kĩu. Ĩw'ai mwĩ athokye, na wetha ve vandũ ũkwĩw'a ve na thĩna, nthengee ũmbone. Na wamina ũmbona, ĩndĩ nĩtũũtethany'a ũndũnĩ ũsu. Ũndũ MC waweta, saa syonthe ikwati kwa sisya, na no nene. Na no nene, no nĩnaendie vandũ, na andũ no meũtavw'a, songanga, songanga, na nesa kwona nduuthĩ, metimũa mbio. Tavaa vyĩva twĩsotimũa mbio. Wĩa ũtethĩw'e ũtũkiakianĩei na ũseo, we wũkie na wona vandũ ve ũthi naĩ, ĩndĩ nthengee o ũlũnge nĩngĩ. Nĩ mũvea, Bwana MC. Mũvea kwa Bwana Peter, ũla wamina ũtũthokya vaa nthĩnĩ wa mũsyĩ ũyũ. Na ĩndĩ nĩtũthi kwambĩĩsya kyathĩ kya ũmũnthĩ, na tĩthi kwambĩĩsya nĩmũkũlya kwa ndaĩa mbaitũ. Kenda wĩna kaĩndũ kaa kaitwa mask wĩkĩĩte, jaribu uvae vile inafaa. Sana sana wona ũthengee mũndũ wa Ilovi takwa, kekĩa kaĩndũ ku nesa. Na wa Masakũ, na wa Kajiado, na wa Kiambu. Na kuomba, huko ndio kunasemekana mambo imekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo, tafadhali, wakati unapovaa hii kitu mzuri, unachunga maisha yako mwenyewe. Tiekei, na nĩ kũandĩka andũ elĩ maũthyũũka masyaĩtye ũla wĩ vaa ũtekĩĩte mask ũndũ yaĩle kwĩkĩwa, na weew'a akwete vala nĩ nĩkwĩekala kũya lelinĩ, nũndũ wĩ no yenda ũtũkwatya kana ndwenda ũkwatw'a. Ĩtew'ana. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, ĩla wauma wesĩla vaya, jaribu unawe mikono, tumia sanitizer. Ya tatu, najua kuna wengi wamekutana mahali hapa ambao wamekaa muda mrefu hawajaonana. Mambo ya salamu mingi wachana nayo. Utapeana salamu mingi na ukitoka pale utoke na nini? Na corona. Kwa hivyo mara mingi hata ukija kwangu mimi nitakuhepa juu najua nimetoka Nairobi na huenda nilete mambo. Basi, eka nĩkũlye katekista eva. Katekista kama ako hapa, pamoja na CWA, na andũ ma mũsyĩ mũlike nyũmba, mboya sya nyũmba, nĩ kana mumalye mwĩĩ. Na mamina kumalya mwĩĩ, vaa nĩtĩambĩa program ĩno kũlingana na vaya mwene vaandĩkĩtwe sons syana. Tĩambĩa na kĩndũ kĩtawa eulogy, tũke vau ve syana, visa vamwe na maũneenyo ma mĩtũkĩ, tũendete kwa mĩtũkĩ. Na ndikũlya, ala mwĩthĩiwe mũikua mwĩkumya ngalĩnĩ kũlikya nyũmba, no inyuĩ mũũkua kumya nyũmba kũete vaa, na no inyuĩ mwĩsokua kumya vaa kũtwaa mbũanĩ. Nĩtwĩw'anĩte? Na kama unaweza saidia Philip, unaweza saidia Ken, unaweza saidia. Juu nimeona wakiwa wadogo. Basi, katekista eva. Mwĩkĩe sanitizer, mic ĩsu. Ekai nĩmũkethye ĩngĩ mwaseo. Nĩ ĩvinda yĩthaa yĩ yũmũ, ĩla ana familia matiwa na mwendwa woo, na wĩthaa ne ũndũ wĩ vinya mũno kwĩtĩkĩlĩka mũno mathayũnĩ maitũ ithyĩ. Lakini kwa ala mamwĩkwatasya Klĩsto nĩ kana kĩkw'ũ nĩ nzĩa ya kũthama kuma vaa ĩũlũ wa nthĩ kũenda kũkomana na Ngai. Na tondũ tũũtanĩa sikũkũ ya Vasaka, Klĩsto nĩwasũngĩie makũlyo ala tweekũlasya ĩũlũ wa kĩkw'ũ, kana ĩtina wa kĩkw'ũ ve thayũ, na nĩ thayũ wa tene na tene. Amwe nĩmathayũũkĩaa ũtanu wa tene na tene ĩtunĩ, na angĩ nĩmathayũũkĩaa kũsonoka kwa tene na tene. Kwoou ũkiakisyo ũla ndonya kũnengane kwa familia nĩ kana nĩtwĩkalĩte na mwaitũ Mwĩkali ĩvinda ĩasa, na nĩ ve maũndũ ala twosie kuma kwake, na o ta ũu atũvundĩsya maũndũ maingĩ, nake eevundĩsya maũndũ maingĩ kuma kwitũ. Ũũ wĩthĩwe ne wonany'o wa maisha maitũ kana nĩ makuvĩ, na nzĩa ĩno wesĩla naitũ o ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte, kana ĩvinda yĩasa naitũ tũkesĩla nzĩa yĩva ĩsu. Kwoou ti ĩvinda ya kwĩmakĩa ta ala mate na wĩkwatyo, nĩ ĩvinda ta andũ ma mũsyĩ ya kwosa ũkiakisyo na kwĩyũmĩĩsya, twĩsĩ kana nzĩa ĩno mwaitũ wesĩla, o naitũ syũmwe tũkamĩsĩla, na tũmĩsĩlaa nthĩnĩ wa Klĩsto, nĩ kana tũvikĩĩe kũvw'anana na Klĩsto mũthenyanĩ wa mũminũkĩlyo. Tũvoye. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Ninyie ũthayũũkyo, na ninyie thayũ. Ũla ũmbĩtĩkĩlaa, o na ethĩwa nĩ mũkw'ũ, akeethĩwa na thayũ. Na ũla wĩ na thayũ na ũmbĩtĩkĩlaa ndakakw'a. Atheu ma Ngai, ũkai ũtethonĩ wake. Alaĩka ma Mwĩai, ĩkalaatei mũmũthaũe. Osai thayũ wake Mwĩkali, mũtwae mbee wa Ngai Mũmbi wake. Ngai Mũmbi mwatũangi, Ngai wa ũmau maitũ, akũnenge ũsilĩlo wĩ tei. Klĩsto ũla ũkwĩtie, akũthokye ũsumbĩnĩ wa Asa. Osai thayũ wake, mũtwae mbee wa Ngai Mũmbi wake. Mwĩai, mũnenge ũthũmũo wa tene na tene, na kyeni kyaku kĩkũmulĩkae tene na tene. Ninyie thayũ na ũthayũũko, na ninyie thayũ. Na ũla ũmbĩtĩkĩlaa o na ethĩwa nĩ mũkw'ũ akeethĩwa thayũ. Na ũla wĩ na thayũ na ũmbĩtĩkĩlaa, na ũla wĩ thayũ na ũmbĩtĩkĩlaa ndakakw'a o na ĩndĩĩ. Ame Mwĩai, ĩthukĩĩsye mboya sitũ, na ũmwĩw'ĩe tei mũthũkũmi waku Mwĩkali ũla ũmwĩtie kwaku. Mose nguthunĩ ya atheu maku, na nĩ kana ethĩwe na mũuo na kũtana kyeninĩ kyaku tene na tene w'onthe. Ĩvoyo kwondũ la Klĩsto Mwĩai waitũ. Kethĩwa wĩ mũvangonĩ wa ala me pallbearers, tafadhali Ũla ũkuĩte ka stand ĩsu ayũka mbee amina kũmyosa. Ela mũkwata, mũikwata nthĩ, mũkakwate andũ ĩsu. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Saint Mary, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Poleni sana na asanti kwa kuwa umeshikilia kikamilifu. Kuongea ama picha, tafadhali tufanye haraka iwezekanavyo. Andũ ma visa ala mwĩ vava, nĩ juu yenyu. Sababu hatutaharibu wakati. Mwatishie. Na ĩndĩ ũla wĩ vakuvĩ naku nũmũkũlya akwalyũĩle nũndũ tũendete ĩmwe ya somo na kĩmbombo na no mwĩsĩ kũkya umĩlĩĩile. Sisya ũla wĩ vakuvĩ naku enda ĩkyavĩtwa mũkũlye vaa vaasya ata. Karibu. Bwana asifiwe, Ethan. Bwana asifiwe. Mkoa. Bwana asifiwe. Amen. For the late Mwikali Joseph Mutungi, the eulogy. Birth, the late Mwikali Joseph was born in the year 1950 in Chang'aa village in Kilungu location in Makueni County. She was the second born of the late Jacob Move Kalunda and the late Beth Kalolia Move. She was sister to Susan Kitengele, William Mutua, late Kavisi, and late Lazarus Nyamasio. She also had many stepbrothers and sisters. Education. The late Mwikali Joseph studied at Chang'aa Primary School from class 1 to class 3. Then she transferred to Makindu Primary School, where she studied up to class 7. Work. The late Mwikali was a farmer till demise. Family life. The late Mwikali got married to the late Joseph Mutungi and they were blessed with four children, namely Josephat Muli, John Mulinge, Boniface Kimeu, and Stephen Musyoki. Her daughters-in-law were Veronica Muli, Connie Mulinge, Nduku Kimeu, and the late Jane Musyoki. She was blessed with 13 grandchildren, namely Faith, Mwathani, Mutheu, Mwongeli, Ndenya, Ndanu, Kioko, Mwendwa, Mutindi, Mwikali, Alex, Mutungi, and Mwendwa. Christian life. She was a believer of AIC till her marriage, where she became a staunch believer of Catholic Church, that is Saint Mary's Kathekani Mtito Andei Parish. Illness. The late Mwikali Joseph started feeling unwell last year, October 2020. She was treated in various hospitals, among them Mtito Andei Mosque Hospital and Kambu Sub-County Hospital. She was diagnosed with diabetes and low blood pressure. Her condition worsened and she was promoted to glory on Wednesday, 31st March 2021, around 10:30 a.m. while undergoing treatment. May the Lord rest her soul in eternal peace. Amen. Mwaitũ koma nesa, sũsũ koma na mũuo. Mavinda onthe, kĩndũ kĩmwe mbaitũ mwene nĩ kũmanya nĩ kana ve ĩvinda yĩtawa ya kũsyawa. Nĩtwĩw'anĩte? Na vaa katĩkatĩ ve ĩvinda yĩtawa ya ndoa, kana yĩla yĩtawa ya mũsyĩ. Na ĩndĩ ve ĩvinda yĩtawa ya kũkoma. Na syonthe alũsi mwĩĩ yetu nĩtaĩle kũitanĩa. Tũnaelewana? Ũu ĩla mwaona tamina kũkwata ũndũ ta ũyũ, ithyonthe taĩle ntha twĩ athalĩku na tũyĩw'a twĩ eanĩe nũndũ Mwĩai ekie take. Na ii, wia ũyũ, keka ũvuvi ũu, Na ũyĩwa, ndũkavalũkĩle mwaitũ, ũvalũkĩle ũngĩ wĩ vaa, inyw'onthe mũyĩnda vaa. Nĩ kweli? Basi, inafaa tukubali na tũyĩkwatĩanĩa nĩ kana wĩseethĩa nĩtathi nesa. Nĩenda. Lakini kwangu nasema nina jambo la kusema asante hata kwa Mungu, kwa sababu ametupea mama ambaye ametusaidia. Ametusaidia kwa muda, kwa miaka, hata akiwa peke yake. Namshukuru Mungu kwa sababu mama amekuwa pamoja nasi hadi siku hii ile aliondoka kwetu. Na naweza sema kwamba hatuna jambo la kunung'unika ama kulaumu Mungu, kwa sababu ametuwezesha kufika mahali tumefika, kusimama vile tumesimama, kuwa na umoja na ushirikiano, na kila mtu akiwa na jambo la kujivunia, kila mtu akiwa na familia mpaka akaona wajukuu. Namshukuru Mungu kwa hayo. Nenga mũka mwana anene ndeto ĩmwe, na mũka mwana aineena, nĩkũlya brothers ma marehemu maũngame me vala maĩ. Brothers ma Mwĩkali me vaa? Brothers ma Mwĩkali na aka moo maũngame. Hauna jambo. Asu no mũnanengana manene, angĩ no malomo omwe. Ti sawa sawa? Mwĩai Yesũ ataĩwe. Amen. Nakwa nĩnengane pole syakwa kwakwa na kwa ũla ũngĩ ũtiiwe nĩ mwaitũ. Na nditũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa we Ngai ekaa kwenda kwake na ndatũlawa makosa. O ta ma mũkũũ witũ waasya kana mwaitũ nũnatũeie e weka, na mwaitũ nũnatũeie nesa, na kũmbany'a syana ta sya ivĩsĩ nthei kwĩ vinya. Nĩnĩsĩ mũsyai nĩwĩsĩ, ĩndĩ mwaitũ nĩ ngũmbaũ. Mwaitũ, koma nesa, koma na mũuo. Asante, asante. Brothers na aka moo. Ũũ Makueni County ngwosai. Nĩsĩ kakaũngamĩte na ala angĩ menda maũngamie. Asante. Meana ũu. Ketha mena ũneeni o ndeto ĩmwe, tafadhali. Na sisters sya marehemu na aũme moo, ketha me vaa mayĩnda tayari. Baba. Patiana maiki tafadhali. Saa zile picha inapigwa, kuongea inaendelea. Hizo vitu zinaendanga pamoja. Ona Vincent wenda twĩtayarisha. Kana vetha vaili atene. Basi. Twĩna kyeva nũndũ wa kwosya sister waitũ. Na ĩndĩ, Mwĩai nũndũ nũmwendie mũno, nũmũseo mũthũmũsye vala vaĩlĩte. Maũndũ ma Mwĩkali tũkaneena nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ kweli. True. Ĩvinda ĩseo. Asante. Ũsu aneena ta andũ 10. Asante sana. Ũũ wĩ vaa nĩ katw'o neena make nĩ maingĩ. Sisters sya Mwĩkali na mũũme moo, nawaomba mkuje hapa tafadhali. Sister na mũũme moo. Mevo, mũũme matevo, eka vaĩvo ũu. Na ndikũlya cousin syake. Kabisa kũkũnwa neena. Mwatinda ata? Mwainda ata? We. Nyie nĩnĩw'a ona ndisi nĩneena nasya ata, ndisi nanengwe kaki. Eka nasye ũũ. Ũũ ũkomete vaa nĩ Mwĩkali. Nĩ mũinawa ũla ũmbatĩĩe. Na esũkũũe moke vaa vakuvĩ. Nauma. Kwoou ndi na nyingĩ sya ũneena ĩũlũ wake, ateo Mwĩkali mũinawa, nĩnaũthasya, na nĩtwaũthasya kwa, nĩnaũthasya kwa myaka ya, enda ũkathyũmũe nesa, na ũikala nesa. Mwĩkali mũinawa, nĩnaũthasya, enda ũkathyũmũe nesa, na nengwa vinya. Esũkũũe matongoew'e nĩ Faith. Faith nĩwe mũkũũ wa Josephat. Faith ndio first born wa Josephat. Ai, go Faith. Ila nĩ ndani. Faith yuko wapi? Hebu inua mkono. Ako shule. Basi, wale wengine wasimame hapo. Kuna mmoja ambaye atahitaji kuongea. Esũkũũe mwĩnoneni. Esũkũũe Mũtindi. Chukua mic. Asante sana Mũtindi. Ũsu no mwĩĩtu ũla ũlilikana andũ moo na simũ kĩla mũthenya na kũmakũnĩa simũ. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Ũkomete vaa sũsũ witũ. Ithyĩ twĩ na mbingĩ sya ũweta. Ate kũmwĩa akome na mũuo, tũkakomana ĩvinda yĩngĩ. Asante. Mbaa Kĩlũnda. Mbaa Kĩlũnda. Kalũnda. Ĩĩ, Kalũnda. Naona vava andĩkĩtwe Kalũnda. Ba Kalũnda. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Nakwa nĩ mũseo nũndũ Ngai nũtũamũkisye. Mbee nĩnengane pole syakwa kwa sister ũkomete. Pole sya mũka wakwa Christine Wanzũ wa Ndeto. Ndavika vaa mbee nĩnengane pole navika. Na ĩndĩ nye ndina nyingĩ ũkomete. Kando na kwĩthwa mwĩĩtu ake atwaiwe kwake, nĩtwaasya sister watiwe nĩ nake na simũ kĩlepi. Twĩ ndũũ nene na ũũkomete mũsyĩ wakwa nake, na mũno mũka wakwa meeaa ngewa kĩlepi. Na nũndũ Ngai nĩwendie Malia athyũmũe, nũndũ Malia aĩ na mwĩthĩie na syana nini, na aaya syauma tondũ maneena, Ngai namũathime na amũthokye ũsumbĩnĩ wake. Ndina nyingĩ, akome nesa na Mwai. Asante, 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 asante. Nĩ mũsyai waku simũ ũkaminĩwa ĩndĩ ũtakũnĩwa. Ethaa vailyũ. Karibu. Pole, sinye ũkw'e kwĩtwa, wasoma mĩao vaa yatĩa nĩ wa katatũ ũkakwita mũsyai. No nasye mbaa Kalũnda nĩ kũla sister ũũ waitũ ũsyaĩtwe. Vala ũsyaĩtwe. Vala ũsyaĩtwe. Mũsyĩ witũ no mũthanthangu. Na yu ti ũneeno wĩ mũthanthau. Ve kyathĩ kĩngĩ kĩendee o ta kĩĩ. Pole, pole, nakyo pole. Kĩtumi neela naũngama vaa na tweewa na aka moo kĩveti kyakwa kyatiwa ku. Na yu kyatho kĩingũnĩ ũyu vaa kĩimbĩa kana nĩtwavika na kyatũwishi. Tumaasye sister ũũ waitũ nesa. Kwoou nĩmatũtũmie rambi rambi, o anini twĩ vaa, nĩtũtũmiwe rambi rambi. Na asu angĩ athanthangu, kana asu angĩ aingĩ, twĩw'ai twĩ o ĩmwe, na tũyasya syana sya Mwĩkali esũkũe, mwĩ aũme na Ngai e vamwe nenyu, na endai mũkaũngamĩe mũsyĩ ũyũ o nesa, mũte na shida, na tukubali ile ilitendeka. Amina. Amina. Mweewa syana, endai mũkaũngamĩe, na ũsu nĩ ango wenyu aneena, tinye, ngitĩte kwekeeka. Mũkaũngamĩe mũsyĩ, na wew'e yũthĩny'a ĩtie ĩngĩ, na ũyĩkĩe ũndũ yathĩwe nĩ silikalĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nĩasya tondũ mweew'a, aa nĩmo mbaa Ndivo, na ti kwĩthĩwa nĩmo aa me moka, mbaa Ndivo na ingĩ, na me vaa Kathekanĩ, na angĩ me o kũya Kĩlũngũ, angĩ me kũya Makĩndũ, amwe me o nzĩanĩ no mokĩte. Kĩla ngwasya nĩ kĩĩ, ithyĩ mbaa Ndivo ndĩneena yu ta nĩ mũinae wa Yosevu, mũũme wa Malia, Malia Mwĩkali. Ithyĩ mbaa Ndivo nĩtwĩthĩĩte ĩvinda yĩasa twĩ o yĩmwe na Malia, na mavinda maingĩ o nenyu ala mwĩthaa o kũũ nĩmũtwonaa ĩvinda ĩla tweethĩwa o na kyathĩ, nĩmũtwonaa twĩ o kũũ. Kwondũ ũu nĩtũkwasya kana ithyĩ nĩtwaisye, nyie takwa nĩnaisye kĩveti kya mũkũũa, na nũndũ mũno mũno nyie nĩnĩthaa ndĩw'a nĩ ĩmwe nĩ nakyo vyũ, kwoou nyie nĩ na kyeva. Pole, pole, nũndũ pole. Ngai nĩ mũseo, weekie kwenda kwake. Ndi ũndũ ũngĩ nĩndonya kwasya. Asanti, tũvoyei. Asante sana, tuwaombee. Wamehitaji na wameitisha maombi. Basi. Avaĩ mũndũ ũneesĩ kana mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ tũkethwa vaa o ũndũ wa mũnyanyae witũ Malia. Mbee nyie namba ũnenga andũ make, o na anyanyae make, o na ithyonthe pole, kana tũtonya kwĩthwa twĩ na wũmĩĩsyo. Nyie ĩla nookie kũũ, Malia nĩwe noonie twakwatĩanĩa, kũvika o na ũmũnthĩ nĩtwĩendanĩte mũno. Kwoou Ngai aumie ũsu. Pole, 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 pole. Mũthoni waĩ pole. Minũkĩlĩĩlya, osa vinya nĩwe minũkĩlĩĩlya, nũndũ no nginya ũmũnengane athi. Safarĩ ĩno nĩ yake. Kwoou, tafadhali, pata nguvu. Nĩasya namũthasya aende. Asante. Seo tũkonana ĩvinda ya mũmina. Nĩ mũvea, amen. Amen. Tuonane wakati wa mwisho. Huyo alikuwa rafiki wa ndani wa marehemu. Hata mpaka siku ya mwisho ndio apelekwa hospitali, wamekuwa pamoja. Kwa hivyo, Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mwanya ũyũ twakwata. Kaswii ka wendo. Twauma Ilovi kwakya na tũthũkũmaa na inyia Ndanu, na kwa ũu tũyĩtũlea kũka ũmũkwata kw'oko, na twenda kwasya mwaitũ witũ nĩathũmũe na mũuo, na aithi vala wenyuvĩie. Asante. Shukran. Barikiwa sana. Kaswii ka wendo. Pokea mĩtũkĩ. Na kayĩatĩĩwa nĩ Kamwea. Kamwea wamefika. Nduka maseo. Kwa masyĩtwa nĩtwa Steven Ndambuki. Yu weew'a mboasi aineena. Nao mboasi nũmbĩkaa nesa. Asante. O kyumwa kĩthelu, tweka mũvango tũnaete nĩnakwona simũnĩ. Ũsio ũseo. So, mbalaka syĩ ũmantheni. Ĩĩ, nĩasya nginya kwa ũkuvĩ, mwaitũ kana Malia, nyie namũmanyie tene nooka kũ Kathekanĩ, mwaka wa 1985. Na syana syake syonthe syĩsĩle mokonĩ makwa vaa Kathekanĩ Primary School. Nayo nyie ndina nzika kwasya atĩĩ, nyie Malia, ethĩwa ve mũndũ makosanie, kana ve mũndũ makolanile vandũ, makolanile kĩtumi kĩnene, nũndũ anaĩ kĩveti kĩuu, na kyama Susana, inyia Ntheketha waneena. Twauma kyumwa, nooka nekala vandũ vaa tangini. Mainae mavĩtũka vau, manambonaa makoka makangethya. Ũendee ata, wĩ o mũseo, twĩw'ane, wĩw'ane, tũkakethany'a. Ũsu ũseo. Kĩla kĩngĩ, syana syake, ũndũ nĩsyĩsĩ, na nyie ndilutethwa nĩ mũndũ. Nĩ syana mbuu, syana syĩ heshima, na nĩnĩsĩ nesa mũndũ waneena va, mũsyĩ ũndũ wĩvalũka wĩkĩta kũendeea na mbee. Nũndũ mai maũndũ maingĩ, o na wamea wa mooka makwona vandũ nĩmokaa makokethya. Ethĩwa mayaavĩndũka, lakini mayaavĩndũka nũndũ ndilaa namo. Kwoou, kyakwa kya kwasya nĩ, athi nesa, a rest in peace. Mũvaka ĩla Ngai wĩtũkomanie ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte. Ndineena mũno. Asante, asante, Kathekani Central. Wacha nĩ, kenda ndũnatũmie mbesa nũũmanya, kenda ndũnatũma kĩndũ ndwĩmanya. WhatsApp group ile ilikuwa na Treasurer Felistus Mweni, yusu mũika ũkĩte vaa ũla ngwete kũneena mũno ĩũlũ wa kũsũvĩa asyai, nĩw'o oyu. Ti kweli ĩndĩ? Kana vailyĩ ata asyai ĩndĩ? Mũika ũyu ĩw'o ngwete ũneena mũno, ngwete ũlwa na asyai wathi Ilovi ũyĩlilikana na maĩlika ũtw'ĩka nĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ĩĩ, masyĩtwa nĩ Solomon Kĩilũ. Ĩĩ nĩ group ĩla ĩnakwatĩanĩte na family ĩno ngalĩkonĩ ya WhatsApp group kũtetheanĩsya na andũ ma mũsyĩ na syama ila ingĩ nũndũ wa kumaasya mwaitũ witũ. Ithyĩ tũi na ũndũ tũtonaasya, twasya mwaitũ koma na mũuo. Thank you. Asandi mwaitũ koma na mũuo. Nĩasya Kamwea maĩ na mbovika Charedi wa manthe kũmanthe na uniform yoo na leso sya kĩtaifa, eh? Na yĩtwa no kanga, yĩtwa ata? Yĩtwa ata ĩsi mwamba? Eh? Kanga jamani. Ndio hiyo, eh? Basi, laumu na we Ngai nĩwaĩtye. Kata, nenga mũsyai ndekala myaka yĩ kata. Ndio iongezeke. Nĩmũndekea mala maingĩ. Nĩkalaa ĩla nĩ MC ngwatĩĩe nĩneenaa ĩũlũ wa asyai mũno nũndũ nĩ sure baraka inatoka pale. Na ũla ũlawa ĩkĩu nĩwe ũkũkũlya maũndũ maendie mũlaa maĩkĩ, na ndũlikaasya angĩ meĩkwa. Basi, kuna mtu anaongea. Unajua nataka, si uongee? Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ithyĩ twĩ ũtũi wa, ũtũi mũseo wa Mĩangenĩ. Nĩtwakwatanie na mwaitũ. Na mwaitũ eĩ mũtai waitũ. Nĩtwaasya mũtai. Kwoou, Mwĩai amũie vala weenyuvĩie. Asanda metawa ũtũi, metawa manthe kũmanthe ũtũi wa, timwĩta ũtũi mũseo nũndũ ithyĩ tĩĩkalaa ku. Na ĩndĩ Ngai no wĩsĩ mwĩ aseo. Na ĩkalai nthĩ nũndũ mwĩ aseo. Eka nĩende kwa atũi nĩ kana tũsyoke vaa kwa we ũseo. Ũndũ navundiw'e Sunday-inĩ kanini na waĩ vitii mũno weethĩa ndyĩsa ũvĩndũka. Ewa vaa mwalimũ vitii mũno na mwĩ aseo. Asante sana, Vice Chairman. Nĩtaisye mũtũi mũuu. Ũyũ takomane namwĩtaa mwĩsũkũe wa Kalũnda. Ngew'a mbĩtĩka nesa vyũ. Na ndyaaĩw'a mũndũ ekwasya nũemanĩtwe na Malia. Anethaa e mũuu. Wamũtavya ũndũ nene no nesa ombola. O ũndũ ũnaendaa ombola, now'o ũnauĩtye. Na we nũndũ Ngai, andũ ala aseo e vata namo. Nũndũ nĩwendaa o nake ekale nake, me wĩthĩe maendeesya wĩkalo ũsu mũseo. Kwoou we Ngai, Ũndũ wĩkie, ekie take. Na ndĩkũlya andũ ma mũsyĩ, o ũndũ nĩtĩtĩkĩlile na tamũlesya, tamũlilisi athi ũthũmũonĩ, namo andũ ma mũsyĩ nao mamũlilisi, nĩ kana wĩthĩe o namo nĩmekala me na maisha maseo, mate na kĩũũyũ kingĩ. Na ĩndĩ we, mwĩsũkũe wa Kalũnda, koma nesa, vaka ĩla tĩkakomana. Amen. Amen. Asante sana. Asu na atũi matongoew'e nĩ Bwana Makumi. Ĩvetie thĩna na mailyĩ oou, na wĩsĩ mũndũ ena corona ndũmanya. Kĩndũ kĩĩ kĩyũmanyĩkana kana vailyĩ ata wasa kali. Kwoou tafadhali. Na ĩndĩ nĩmo maeteelaa yĩĩ me vitii, o na maselewa mokaa na kĩla meĩtũmĩte. Wĩ mũsele ndũkaneene ndeto mbingĩ. Ĩĩ, ndineena ndeto mbingĩ. Ũkĩte. Na kĩla kĩngĩ, nĩngũnengana pole syakwa mũsyĩ ũũ. Twĩthaa tũkwatanĩte na andũ ma mũsyĩ ũũ kadhaa. Na tũkwatanĩte andũ ma kuma vaa Kathekanĩ na kũndũ kũngĩ, kũkambany'a takwa kwakwa Isyandanĩ. Neewa ndikaneene ndeto mbingĩ, nĩ pole, na nĩtũkĩlaa mĩvaka, tũkwatanĩte nginya andũ ma Masakũ. Kwoou in case, o kyama Bwana MC wasya, etha wĩ ona mwana ũtonya ũtũjoin, nĩ kyama kĩseo. Na asante, ekai mbikeo. Asante, ũsu nĩ vice chairman. Chairman etawa Daniel Maundu, na sijui ni kwa nini hayuko hapa na ako area. Bwana Songolo, no ũtũtavya chairman waku vala ũĩ. Treasurer katika WhatsApp group, inua mkono, wengi walikutumia pesa na hawakujua. Na leo sisi yeye naye treasurer nthĩnĩ ya WhatsApp group, nĩna control kĩla kĩndũ nesa, barikiwa sana, na watw'a mantha ĩkwata mũũme ũkũkwĩw'ĩa tei. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ithyĩ twĩasya ta jumuiya ya Saint Luke. Twĩasya no pole mũsyĩ ũũ, syana sya Malia. Nĩtũnamwĩkwetye mũno, nĩwe treasurer witũ jumuiya. Na tyo taasya, tũvoyei. Ithyĩ na tĩ nũndũ ũwau nĩtũnawonie, nĩtũnetiwa tathi ta mwĩkĩa ngũa na atwawa sivitalĩ. Na katĩ ka masaa 3 takũnĩwa simũ te waĩ watũtia. Mwĩsĩ tivu tei no wesu ateo Ngai. Ni Mungu hapo peke yake. Ngai namwie ũsũvĩonĩ wa tene na tene. Maria, asante. Yu mwana. Asante. Iveti ina ilĩ ikima nthĩ, na kĩmwe kyosawa kĩngĩ kyeka ata? Na vailyĩ ũu. Nĩasya kwa mawasa makwa, nasye pole kwa waia wakwa, nasye pole kwa marafiki, anyanyae onthe, na kanisa Saint Mary, nũndũ nĩsĩ nĩmwaisye. Ũũ ũkomete vaa, nĩ vata nake kyaw'o, nakwĩengelasya malelĩ, na nĩngwĩw'a naisye, lakini neekĩa tiki nũndũ savalĩ yake nĩvikie. Tiawa mara maingĩ, hii ni vumbo ambaye binadamu hatavumbua na itawezekana. Nyie kĩla nĩndonya kũweta, Bwana Stephen Josephat Mũlinge na Mboni, ĩla mwaitũ ũminie kũthi, ve mũndũ weteele kwona ũndũ ũngĩ, one mũteũkwatĩanĩa kana mũtekwĩka ata. Iyo, wacha tuseme shetani ashindwe, na mũijaribu mwĩkale ũndũ vaĩlĩte. Josephat wĩ mũkũũ, yu waĩle osa stelingi vyũ. Na wĩkwatĩĩa vyũ. Na mwana ũla mũkũũ nde ngoo. Mwana ũla mũkũũ ngoo syake itheeaa nthĩ o na syeekwata. Vaĩthaa vailyĩ ũu. Ũkwatĩĩe kĩla kĩndũ, na ũketha wĩ ũtanu witũ. Vaa ve anyanyae aingĩ ma mwaitũ, ti kweli? To mũkwenda mũkae vaa vailyĩ ũndũ vanethaa vailyĩ? Mkikaa vibaya mtawaona. Mkikaa vizuri mtaona Bwana Makumi kila wakati. Kweli ama si kweli? Asante, administration, na ikiisha, naita kanisa, kwa sababu padri amefika, ndio twende chapter ingine. Kwa niaba ya serikali, kwanza napeana salamu rambirambi kutoka kwa chief wa area hii. Pili, nawatakia muda mzuri sana wakati mko katika hali ya machozi kama huu. Kwa niaba ya mama yetu aliyetuacha, ni mama ameendelea. Nakumbuka wakati mmoja mama akiniwekea maziwa, alikuwa akija kwetu kuniwekea maziwa, sukari. Na more than 30 years back. Kwa hivyo siyasahau, nakumbuka. Nashukuru sana. Kila mtu a keep distant kwa niaba ya maisha yako. Serikali inasema watu wakae, mtu akijua corona iko kwa familia yenu, kwa kila mtu. Nawatakia wakati mzuri. Asanteni. Shukran, Bwana Amanzi. Kathekani Street yo. Nge kwasa. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Kwa ala matambĩsĩ, nĩtawa James Mwanthi, ward manager Mũtitũ wa Ndei. Na nĩendaa ndananena nĩnenge mwenzangu vaa amũkethye nĩ kenda nĩtonye ũthũmũa ndeto ii. Asante. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩtawa Josephine Ngina, secretary wa ward wa Mũtitũ wa Ndei, na kwitũ nĩ Mĩangenĩ, mwaitũ e mũnyanyawa vyũ. Nĩvikaa vu, yani nĩw'a nase. Vandũ vakwa, vandũ va mũsyĩ wakwa, vandũ va Mheshimiwa Mulwa, nĩndakũete ngethi syakwa sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ ũũ wa Malia. Na ndyasya aũme make onthe nĩ anyanyawa. Tũneenaa tũketĩkĩanĩsya. Na nĩ andũ me mũuo mwingĩ na andũ mendaa kũkũlĩĩlya. Nendaa kwasya kwa imwana ila itiiwe na andũ ma mũsyĩ, kwa tũsisyei kĩla kĩtiiwe nĩ Mary, nĩ kenda tũkĩatĩĩe. Mũno mũno e mũuu, e mũndũ wa andũ, mũndũ ũkwenda kũkũlĩĩlya vala ũtatonya. Kwoou tũmũnengei o kũmũlekya nesa, na tũitiwa na kĩla kĩseo ũtũtiĩie. Asante. Asante, asante. Karibu. Ndeto ile. Na asante, Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Na kwa niaba ya chama cha Kathekani Sweet Home, na kwa masyĩtwa nĩtawa Josephine Mwikali wa Kamwele. Na ũkomete vaa nĩ mwaitũ witũ, tũnathaithaa nake vaa Saint Mary's. So, na ngwatanĩo yitũ na andũ ma mũsyĩ ũũ, mũka mwana wa Mũsũmbũ mo na wa Mũsyoki. Nĩkyo mwona twoka nũndũ wa kĩkundi kĩĩ. Twĩthaa na ngwatanĩo na ũla ũte kĩkundinĩ kĩĩ, na although ve angĩ ngwona Katungu, ngĩna ona kwĩ ma chama, lakini mwana kwĩyote. Kama wewe unajua ni wa Sweet Home unafanya nini huko? Ama twĩthaa na ngwatanĩo ya mũthemba ũũ, mwona mũndũ etha na thĩna tũkoka, tũkatetheanĩsya nake, tũkamina nake. So, ethĩwa wĩna kana kavu kate kĩkundi kĩĩ ndonene nako, tũtonye kũkwatania vamwe na tũsonge na mbee. Ko andũ angĩ nĩkwatya, ona Mboazi wa wĩ mwana chama ũkava. Oh. Oyu wĩ andaithie, wĩ MC. Bwana zao. Yeah. So, andũ ana aingĩ, masyĩtwa maitũ no weta onthe, lakini wote maingĩ nĩ mũmene. Ũyĩ kanini Kamwele, Mũsyoki Malia, tũmwĩtaa o Malia ũndũ inyia yake, nĩ mwana wa inyia ũsu. Vata na inyia mũno. Maita. Kalii, Katungu nĩ mũmwĩsĩ. Ũũ nĩ Kadogo wa Kamwele, ũmĩte kũwe mũnini, Mwikali ya Mũtũa, mũka Ndeketha, Solomon Kĩilũ, security mũsikalĩ witũ. Mwana inya pastor mũnene, Chende Nicholas. Daktari. Daktari, tha wĩna thĩna wa what? Ena ndawa, ona sya corona, esyo. Alafu, ũũ nĩ mwana Kĩilũ, mũsikalĩ, ũũ ũla twamwĩtaa Mwevu. So, nakwa nĩ mwĩĩtu wa Kamwele. So, ũla ũte chamani, ambone, kana one, mũndũ yeyote va, twĩtha vamwe, twĩ vamwe, angwatanĩo na kũya vamwe. Ũya nĩ Amani, nũndũ wa security. Wa misibehave no ũkũnwa. Asante. So, thank you. Ĩsu nĩ. Asante. Nĩasya nĩ mũvea, Saint Mary, ndivundisya Sunday, ũni, Mengo, Saint Mary, Jumuiya, Saint Luka, Kids Outreach niliwaita, sikuwaona. Tafadhali, kama unajua wewe ni wa Saint Mary, padri mambĩie maĩ kũno ũtavikĩte nũndũ meenda wĩthe visanĩ ĩno ya Saint Mary ya kanisa. Kwoou nakuomba tafadhali ukuwe na wao, ndio tumalizie hapo mambo ya speeches pamoja na picha na turudishe program kwa kanisa. Saint Mary pamoja na kwaya. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Tasya ũu ona ĩvinda ta yĩĩ, Mwĩai nĩ mũseo. Ĩndĩ ndeto sya ũkiakisyo ithyĩ ma Saint Mary's, vala Maria Joseph ũnathaithaa, tĩmwĩsĩ ta ũmwe mũkũũ kĩtuĩ kya kanisa yaitũ. Kwoou nasya, o ũndũ ndeto ila isyo ineenewe vaa itũngĩlĩĩlwe kwa ũuu wake na ũseo wake, aĩ Ngai no wonie, no atĩ na wĩkwatyo kana Ngai nĩwoosie oou eilyĩ. Thayũ wake nĩũthengee vala ve Ngai ekale ũsũvĩonĩ wake, aitanĩa ũsumbĩ wa Ngai, na mwĩĩ wake tũiũtũnga, nĩkwĩthĩwa kĩla twĩ nakyo vaa nĩ mwĩĩ, ĩndĩ thayũ nĩwaendie. Wĩkwatyo witũ ta ma Saint Mary's, ũndũ tũnamwĩsĩ Mary Joseph, Maria Malia Joseph, ũndũ tũnamwĩtaa, twĩ na wĩkwatyo kana nũendie mbee wa ũsumbĩ wa Ngai. Nasya pole sana kwa syana syake, Mũsyoki, ainae, na onthe ala ma Maria na mũsyĩ wa Maria w'onthe. Ĩthai na wũmĩĩsyo, mwĩsĩ ĩtina wa kĩkw'ũ kĩĩ, kĩla kĩsyokaa mũthanganĩ, ĩla Yesũ wĩũka, aĩ makathayũũka na tĩkakomanĩa namo nake yayayanĩ. Ĩthai na wũmĩĩsyo, sũvĩai mũsyĩ ũndũ Maria ew'ĩtye, na kĩo kitũ nĩ kũendeea na kũmũvoyea, kũvoyea thayũ wake wĩkale vandũ vaseo. Asanti. Ithyĩ ma Saint Mary's nĩtalekya thayũ wake ũende nesa, wĩkale mũuonĩ wa Klĩsto. Amen. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Asante. Sasa tunaenda pande ingine, na ndio nikasema naomba kama Nyumbani mwa Bwana, oya, twende nyumbani mwa Bwana, oya, twende nyumbani mwa Bwana, oya, twende nyumbani mwa Bwana, oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya, oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Twende tumsifu kwa nyimbo na zaburi wa Kristu, oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristu, oya, twende nyumbani mwa Bwana, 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 oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya, oya, tuimbe, tushangilie, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya. Tumsifu kwa ngoma na Zayuni wa Kristu, oya. Tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristu, oya. Twende nyumbani mwa Bwana, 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 oya. Tuimbe, tushangilie, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya. Tuimbe, tushangilie, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi, oya. O tondũ Yesũ wakwie na athayũũka, o ta ũu nao ala makw'ĩte nthĩnĩ wa Yesũ, Ngai akamathayũũkya vamwe nake. Na o tondũ onthe makusaa nthĩnĩ wa Atamu, o ta ũu nthĩnĩ wa Klĩsto onthe makeethĩwa thayũ. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Ũtw'ĩke. Mumo na mũuo wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto, na wendo wa Ngai Asa, na mũamba wa Veva Mũtheu, syĩthwe nenyu inyw'onthe. Na syĩthĩawe naku. Endwa makwa, mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nĩosa mwanya ũũ nĩmũthokye inyw'onthe nthĩnĩ wa nthembo ĩno ntheu ya misa. Tũumya nthembo ntheu ya misa kwondũ wa thayũ wa inyia waitũ, Maria Mwĩkali Joseph, Tũitũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩnengo kya thayũ wake, na tũiũnengane kwake nĩ kana amũthokye ũsumbĩnĩ wake wa tene na tene. O ta ũu twĩtũumya nthembo ĩno kwondũ wa onthe ma mũsyĩ ũũ, anyanya maw'o, atũi, na onthe ala kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ makiitĩtwe kwa nzĩa ya mwanya nĩ kũtũtia kwa Maria Mwĩkali. Ngai amanenge ũkũmbaũ wa kwĩtĩkĩla ũtwi wake, amanenge ũkiakisyo ũla umaa kwake, na o ta ũu ũkũmbaũ wa ũendeea na maisha. Kya katatũ, tũvoye nĩ kana ala twĩ kyalonĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ tũendee na kwĩyũmbany'a nesa kwondũ wa mũthenya witũ ũla Klĩsto wĩũka. Ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya Vasaka, ĩla tũtanĩaa ũthayũũko wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Tũmũkũlye Klĩsto mũthayũũku aendee na ũtũnenga ũkũmbaũ wa kũendeea mbee na maisha twĩ na mũĩkĩĩo mũlũmu, twĩyĩkwatye kana ĩtina wa thayũ twĩ na thayũ wa tene na tene. Nĩ kana ĩndĩ twĩthwe twĩ aĩlu kũmũthembea Ngai, twĩtĩkĩlei ũvũthũ witũ wa kĩ-mũndũ, tũmũkũlye atwĩw'ĩe tei, atũvetee thavu sitũ. Tũvingĩei o vanini. Nĩkumbũlĩla Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, o nenyu ana-a-ia makwa, nũndũ nĩmbĩvĩtye mũno kwa kwĩsilya, kũneena, kana kwĩka maũthũku, o na kũtia maũndũ naĩlwe nĩ kwĩka. Nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye mũno. Kwondũ wa ũu nĩngũkwĩsũva we Malia Mũtheu Mbikĩla mavinda onthe, o nenyu alaĩka na atheu onthe, o nenyu ana-a-ia makwa, mũmboyee nyie kwa Mwĩai Ngai waitũ. Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe atwĩw'ĩe tei, atũvetee thavu sitũ, na aitũtongoesya thayũnĩ ũtathelaa. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, Mfalme wa mbinguni. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Ewe Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Ewe Yesu Kristu, mwana wa pekee, mwana wake Baba, utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Peke yako Bwana, peke yako nguvu, peke yako Mwokozi. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Pamoja na Roho Mtakatifu, milele amina. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi